Nir malä kɛ nhiam kä nasin ba ruac mɛ bia jɛ liŋ kä Nuer Online TV bia kä mal. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruac dan banɛ kui̱ny piny ca la do SPLM-IO ɛ kɛn dee kui̱ny gui̱ni, dee jɛ yuɔth jɔk, kiɛ dee jɛ lat kɛ kɔr pɛth ni ti cop kɛ 24. Ci kɛ ruac mɛ ci kɛn lat ɛ jɛn dan ba liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn cäŋ ɛmɛ ɛn walɛ kiɛ cäŋ ɛn walɛ mi lat kɛ ruac ɛmɛ kɛ jɛ ɛ cäŋ 2 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛ luɔtdɛ. Go̱r ni wä ji̱n bi ji̱ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV ko bi lɛr in kɔn ba no̱ŋ kɛ bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ gua̱th dan ɛn go̱r jɛn ɣöö deri lɛri deri ka liŋ kä Nuer Online TV. Ca la do̱ ci ji̱ SPLM-IO jɛ lat ni ɣöö dee kui̱ny gui̱ni dee jɛ yuɔth jɔk dee kä moc kɛ pɛth ti cuɔp kɛ 24. Nɛy tin ti piny Dak Riek Machar Teny ɛ kɛn ca kui̱ny gui̱ni ca jɛ dee lat kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kɛ ɣöö bok ŋuɔ̱tni, kiɛ permanent constitution ka̱n kɔn lat kiɛ kɛn kɔn thuɔ̱k. Dee ŋuɔ̱t tin ba lat kɛ kui̱ny gui̱ni dee kɛ kɔn lat kɛ kɔrɛ dee kui̱ny gui̱ni dee jɛ kulɛ lat ci kɛ ruac mɛ ci kɛn lat. Ca la do̱ ɛn ruɔ̱n map kiɛ duɔ̱ɔ̱p mal mëëdan ɛ ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018, ruɔ̱n 2018 ca la do̱ dee kui̱ny gui̱ni dee jɛ lat. Tëëkɛ ti ŋuan dee lat kɛ kui̱ kä mal mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018. Duŋdɛ ɣöö ci Salva Kiir Mayardit kiɛ SPLM-IG ci kɛn ŋuɔ̱t tëë kɔn dee ca yan piny kɛ ruɔ̱n 2018 ci kɛn däk kiɛ ci kɛn kɛ yar ca ruac mɔ ca jɛ lat ɛ ji̱ SPLM-IO. Ci ji̱ SPLM-IO jɛ lat ɛn ɣöö ɛn SPLM-IG cikɛ kuäär ɛ kɛp liɛth kiɛ kuäär petroleum ci kɛn ɛ ka̱n la duŋdiɛn. Kä ŋuɔ̱t tëë ca lat ɣöö liɛth dee, ca lat ɣöö liɛth derɛ te piny SPLM-IO ca ruac mɔ ca jɛ lat kiɛ derɛ te piny Dak Riek Machar Teny duŋdɛ ɣöö kɛn kumɛ mal kumɛ South Sudan a ruac kɛ Salva Kiir Mayardit kɛn kɛn a nhɔk ɛn ɣöö bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r ca lat ɣöö nɔmɔ ɛ kɛl mi ca töl ɛ kumɛ South Sudan mi ruac kɛ Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɣöö mëë yiër kumɛ nyɔk ca lat ɣöö ci kuäär, ala kuäär SPLM-IO cɛ jɛ lat inɛnɛ. Cɛ jɛ lat ɣöö kɛn nɛ kɛn yan kɛ kɛ nɛy ti kɔn ti la siasin ki politician ni tin te piny Dak Riek Machar Teny ala ji̱ SPLM-IO ca lat ɣöö yan kɛ kɛ Salva Kiir Mayardit ala nɛ kiɛn la ka torture kiɛ la ka kap kɛ lɔrä baŋ ca lat ɣöö nɔmbä ɛ kɛl mi ca lat ɣöö ca jɛ jɛ lalet kɛ tha̱a̱ny dan ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2018. Ɛn nɔmɔ ca guic jɛn ɣöö ciɛ cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee kumɛ mi yan kɛ Salva Kiir Mayardit derɛ na derɛ ka kɛpɛ kä bɛ kɛ torture kiɛ bɛ kɛ cäŋ jiäk. Ce̱tkɛ ɣöö tɛmɛ ca lat ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ti ca yan kä rɛy thiec ji̱ni rɛy wec kä South Sudan ti la ji̱ SPLM-IO kä yɛn kɛ Salva Kiir Mayardit ca lat ɣöö nɔmɔ ni bäni rɛy ŋuɔ̱tni ciɛ cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee mal dee jɛ nöŋ kä jɛ rɛy wec kä South Sudan. Mɛn rɛ diɛn ca lat mɛn di kui̱ny gui̱ni di jɛ pen ɣöö derɛ wä nhiam ji̱ SPLM-IO lat kɛn ɛn ɣöö kä nath in kɔn tin te kä UNMISS kiɛ nath in kɔn tin te kä kɛmni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ tin te kä Ethiopia, tin te kä Uganda, tin te kä Kenya, tin te kä Sudan kiɛ ɛn gua̱a̱th ti kɛm thin ɔ rɛy wec Africa ti la ji̱ South Sudan dee kɛ luɔc jɔk ko dee kɛ kui̱ny gui̱ni nɔmɔ dee kɛ nɔ guɔ̱r ko kɛ nath in kɔn ci cuc kɛ kɔr gua̱th ëëdan ɛ ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛ jɛ ni kɛ ruɔ̱n 2013 lat kɛn nɔ kɛ nɛy dee ti kɛ nɛy dee kɔn dee kam cuɔ̱ŋ ko dee kɛ ram dan nhɔk kɛnɛ dee kɛn kuany. Ca ruacɛ dan ca lat dee SPLM-IO mɛn di piny Dak Riek Machar Teny Dhurgon lat kɛn nɔ dee päth cop kɛ 24 kɔ̱kiɛn dee kɛ lɛn ŋun kɛ kui̱ mal kä mɛn go̱r kɛ ɛn ɣöö dee lath lät kɛ ɣöö tin kɔn tin ca lat kɛ kui̱ mal kä kɛn kɛ ɣöö gua̱thdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan go̱r kɛ jɛ. Ca ruac mɛ ca jɛ lat ɛ ji̱ SPLM-IO, SPLM-IO ɛ kɛn dee kui̱ny gui̱ni dee jɛ yuɔth jɔk kɛ dee jɛ lat kɛ kɔr pɛn ti cop kɛ 24. Ɛn walɛ ɛ cäŋ 2 kä pay 3 ruɔ̱n 2024 bia tekɛ mal. Bye bye.